Ettevõte Japi Kiits pakub Baltimaade tehastes toodetud ainulaadse disainiga lastemööblit. Igas Japi Kiits tootes ühendavad omavahel käed turvalisus, funktsionaalsus ja mugavus. Kõik lastevoodid on valmistatud tugevast puidust ning kõige ohutumaid värve ja lakke kasutades. Sinu lapsele meeldib see kohe kindlasti. Peale selle valmistati Japi Kiits pikendatav voodi selliselt, et voodi saaks kasvada koos sinu lapsega alates 1,5 eluaastast kuni 18. eluaastani. Japi Kiitsi missiooniks on muuta iga hetk, mil perekond kasutab Japi Kiits tooteid õnnelikuks, sest hea lastemööbel ei ole ainult ilus sisekujunduselement, vaid ka turvaline ja tervislik sinu lapsele. Uuri lisaks japi.ee.